Marni. Lu udah ke rumah Bang Nurdin? Udah, Bang, kemarin siang. Terus apa katanya? Disuruh pikir dulu. Emang lu belum ngomong sama Bang Nurdin kalau lu dipikirin? Udah, tapi dia kagak ngasih jual. Suwe banget tuh orang. Eh Marni, mending lu jual tanah lu. Awas lu kalau ngejual. Gua tinggal lo. Lah, kok abang ngancam kayak gitu sih, Bang? Ah, Abang mau kemana, Bang? Gua mau pergi. Gua bosen ngeliat muka lu. Bang, mau kemana? Deh, ayo pergi ngaji dulu. Iya. Salam sama Pak Ustadz Ali. Duitnya tane. Kalau ada duitnya Babe bayar ya. Iya, iya. Yaudah, Nyak, saya pergi ngaji dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, terus gimana masalah tanah bagian Marni? Sebetulnya gue sayang mentu tane. Tapi Marni tetap mangkreng dan kekeh. Tetap aja mau jual tuh tane. Ya udah, sekarang terserah Marni aja. Ayah nggak mau abang jadi seselan Marni nantinya. Tapi jualin sama siapa? Orang pada susah. Kurang ajar bener si Rohman. Hari gini dia belum datang. Tunggu aja, Gan. Bentar lagi juga dia datang. Gan, Gan. Itu si Rohman, Gan. Dia mau kemari. Oh, yang itu. Iya. Eh, Rohman. Kemari lo. Tuh, kan dia datang. Cepat sini lo. Gak sabar banget, dasar lintah darat. Ah, Udah gua kabur. Iya bang, gue juga tahu bang. Watub alayya taubatan nasuha, watub alayya taubatan nasuha. Semua astagfirullah Anak-anak, alhamdulillah belajarnya sudah selesai. Sekarang boleh pulang. Tapi jangan lupa nanti di rumah juga harus belajar lagi ya. Ya, Pak Ustadz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Ada salam nih dari Babe. Ya, waalaikumsalam. Emang ada apa, Jaka? Kata Babe, uang minyak tanahnya itu besok kalau ada duitnya. Iya, nggak apa-apa. Sudah, salam kembali buat Babe ya. Ayo. Ayo, Belajar di Bang. rumah. Ya. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, lo janji-janji melulu lo. Ntar kalau tanah bini air dibayar, baru gue bayar bang. Nah, kalau nggak tanah bini lo gua ambil. Kurang ajar lo. Lu bangun, gua tebas nih. Iya, besok gue bayar. Ingat ya, kalau besok lo nggak bayar, tanah bini lo gua ambil. Brengsek lo. Iya bang, iya bang. Urusin tuh. Suwe lo. Iya bang, iya bang. Bang, besok katanya Cang Komar mau kemari. Ada apa dia? Mau bawa pembeli tanah. Kok abang udah tahu? Gue tadi ketemu dia di musola pas gue sholat maghrib. Oh iya, Nyak. Be, besok ayah ikut ke kebunnya. Soalnya ayah besok kagak dagang. Sama Cing DJ mau ke kondangan, ke Rawa Badak. Boleh nggak, Nyak? Be. Iya, lo besok ke kebun aja sama babe ya. Iya. Iya, lu besok ke kebunnya Manya aja. Soalnya babe lu mau ketemu Cang Komar dulu. Jadi babe lu siangan ke kebunnya ya. Iya, Nyak. Jaga, udah malam tidur. Ya udah, Be. Dah, Nyak. Dah, ayo tidur dulu ya. Iya. Itu tanah si Marni. Kalau gua ada duit, gua bayarin tuh tanahnya. Iya, Bang. Sayang ya.